Bani don fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Ruáingga loi noi. Jihad goittó Arkanote añára zaiyum boi. Jihad goittó Arkan. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Manyo Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram báiyain bála asó buliyóre. Yiántu ekkán Borma zubanor ekkán hóbor 44 sekend óite fare, yián aró lamba óite fare. Zorurotor hotágan báiyain de edit goríyóre koumore fúnaibolla ainné de yián buzóm mui, ze báiye goijjé cúkuriya. Te eçé Borma zubanor hóborottú hoódde hondilla, Bangladecor yai tammoda diba Doktor Yunus sáb asé, íbaye ei September macór giyói de 8 tarikor din IOM or boiçókor maze de asé, íbaye ekkán hotá hoiyé de, Ruáingga ókkol Arkanor zominor maze Mog bagile military lói fosad ónor zoriya dhái dhái Ruáingga ókkol de asé Bangladecor kúla aizar goi de hínore third country maze foóñsai dibolla, mani bidecor maze foóñsai dibolla, Amerikat, Iuropot, óre óre zoldi gorí foóñsai dibolla, Doktor Yunus sábe IOM ore hoiyé en hoór. Te buzílam de Bangladecor maze de asé hókumot bodoli gilé goi Ruáinggalla kissú bála óibo, behétor óibo, fúañlla yián buijjílam. Te eçé hórkot loi eçé dehá zadde añár demage zeddúr lorer giyé. Ruáingga ókkolore, rifuji ókkolore third country r maze foóñsai don, híyan Ruáinggar mamalar hál noó to. Yián Ruáinggar mamala, Ruáinggar de asé hál noó yián. Ruáinggare Arkanor zominor maze oinno oinno koumor dhoilla hók loiyóre safety r sáñte, izzotor sáñte foóñsai don na, Ruáinggar hál óit fare de. Buijjó né? Rifuji thalottú dóriyóre third country r maze foóñsai don, yián Ruáinggar mamalar hál de aññí no buzí. Te yar age Doktor Yunus sábe de asé duniyair muúntu duniyaile wada gorí hoil de añár foóila hádof óibo de. Añár foóila reduction, añár foóila hádof óibo de Ruáinggare tarár decor maze taráre oinno koumor dhoilla hók loiyóre safety r sáñte, izzotor sáñte taráre foóñsai don, yián óiye de añár hádof. Eén hoiyóre duniyaire gobá gorí hoil de Doktor Yunus sáb. Aijja de asé íbaye hotá yián hoór hoilé de asé aññí de no buzír, baral oinno báiyain de buzí faillé añáre yián ekkán gorí buzái diyo, aññí hotá no buzír. Buzón né, hotá age hoóile dhoilla, ehón Doktor Yunus sábe ya hoór dhoilla. Bangladecor yai tammoda de no asé íba eriya. Toi Ruáingga ókkolore de asé third country r maze foóñsai don, yián to Ruáinggar mamalar hál noó, yián Ruáinggar solution noó to. Baral báiyain de ki buzó yiánor maze hoiyé be, yar baade aññí dekí de ene cúttu arekkán clip hoiyé. Hás gorí mor báiyain, buzílam de, acá goijjílam de Bangladecor maze hókumot bodoli giyé goi, ar uggúa hókumot aibó de íba de asé Ruáinggalla bába sinta gorí zaibo fúañlla, endilla buza giyé kiyólla Doktor Yunus sábe de asé nizor muke hoiyé, kúla tamakar boiçókor maze fúañlla, íbaye wada gorí hoiyé de yián de asé aññí nize torjoma gorí dilam, baral añáttu fora giyé. Íbar foóila hádof óibo de asé Ruáinggare izzotor sáñte, Ruáinggare oinno koumor dhoilla taráre fakka fakki hók loiyóre de asé Arkanor zominor maze safety r sáñte, safe zone or sáñte íbare, ítarare fargarai don. Yián íbar hádof, yián de asé íbar erada, moksod yián. Eén hoil de uggúa manúic, aijja íbaye ki hoór? Ruáinggare de asé third country r maze foóñsai don eén hoilé, yián de asé Ruáinggar solution noó to, yián Ruáinggar mamalar hál noó to, yián buzí. Te eçé hakikot óilde, añár buza mozin, añár ekkán opinion, añár buza golot óile óit fare. Bangladec hoó de yián de asé Indiyar modot loiyóre Bangladec yián Pakistanottú alek óiye de. Zodi Indiyaye modot no goittó, e Bangali ókkole kiyamot aiyé fán Pakistanottú zaga yián alek ói no faittó. Yián añár buza. Onorá yó buzí faro. Te Indiyaye de asé modot goríyore Bangali ókkolore Bangladecore azad gorí diyé. Te Bangladecor maze de asé zettó bosór Bangladec asé, hókumot, president, sodor 70 gua guzorileyó, 100 guzori geleyó, ítarattú wada uán fali za foribó. Kiyólla Indiyaye Bangladecor yián súnnak gane azad gorí no de. Ekkán beci lamba moksod loiyóre Pakistanottú Bangali ókkolore Bangladecán alok gorí dite diyan, mui óite fura Rohingya yó zano fán lagen, duniyai yó zane. Ehón eggúa India de asé, éduggún mara hái, éduggún mari, éduggún nuksan óiyore Bangladecóre Pakistanottú alok gorí no de. Buijjó né? Lamba history añí kiyá no zair. Tóile e Indiaye Bangladecóre zodi sáaijjo mozot no goródde óile, no saádde óile Bangladecán óito fare hailla binna furi zaibo. Zodi no saádde óile kiyólla Bangladec sairó dhagottú bugdí dec ókkol. Doóintu doriya, baára doriya, beman cáigor. Buijjó né? Ekkán musolman dec Bangladec ettiri na. Yían aró Indiaye azad gorí diyé de dec. Zodi Indiyar hókum no manedde óile, Indiyar loi zodi taallukat bála no rakedde óile, hakikot hotá óilde, Bangladecán Bangladec no táibo. Yíanore Bangladecór siyasatdan ókkole buzé. Bangladecór maze zeduggún president guzoribo guzorok goi, añár buzá mozin, Indiyar mata hátor maze ówa foribo. Fakka fakki no óileyo Indiyar hókum mani za foribo, Indiyar mocora Indiyar loi gora foribo, Indiyar mocora loi ói za foribo. Toi Bangladecór maze Bangladec hoiyóre raki faribo de ítara. Añár buzá yían, yían añár ekkán buzá añí nize hoibo nai de. Tóile añí dekí de yían. Buzón né? Hailla beinnar hotá, aijja beinna bodoli giyé goi. Noiya president ibá Yaida Mada aiccé, ibár hotá foila hoilde yían loi, ehón hoódde yían loi, beci bec kom gori giyé goi. Etolla hoóidde báiyain, Hasina zalem beçi ibá dáili goiyó, Bangladec honó zomin yían no dagói. Ar Bangladecór ziín siyasotor paáñçor maze ham gorédde siyasi lidar ókkol asé, ítara bekkúne buzé hotá yían. Buijjó né? Tóile ubái zeddúr goddé héddur no goilleyó, ar uggúa president aibó de Bangladecór maze, íbattú hámaká Indiyar mocora loiyóre Bangladecór maze honó ekkán ain kanun uddúa. E mozin Indiyar mocora loi gorí za foribó de añí dekír. Te endilla goillé Rohingyare honódin mamela yían hál óite no dibó. Kiyólla hoitó hoibo na, Arkan kilip. Zodi Rohingyare Rohingyar hók loi Arkanor zomin maze dedde óile, ó Rohingyare zaga yían alek gorí dedde óile, Musolmanor átot zaibo de. Musolmanor átor maze zaibo de yían Indiyaye no saá. Óile cúrur sual óilde. Musolmanor átot gile, zodi zaito dedde óile, Pakistanottú Bangladecóre alek gorí no dito, kiyólla Pakistan Musolman dec accíl de. Bangladec yían Musolmanor átor maze accíl de. Musolmanor decóttu loiyóre Musolmanor hókumot faileyó Indiyar mata áte kiyólla gorí diyé. Hotá buzá foredde. Buzá no faribá, hín beci lamba kahani asé, añí durun hín ar din hoiyum hotá hín. Beci lamba moksod loiyóre Bangladecóre Indiyaye azad gorí diyé de. Zodi Arkanor maze Rohingya ókkolore zodi azad gorí dedde óile, oinno koumor dhoilla hók loiyóre dedde óile, ó Arkanore alek gorí Rohingyare dedde óile, kiyólla eçe Indiyar hotá beci sole. Cinar hotá, Indiyar hotá beci sole. Dokkin Eciyar maze, buijjó? Tóile Indiyalla betor no óibo, Indiyaye buzedde. Musolman hoile Hindu ókkole dora, ducmon buze. Indiyar maze ki Musolman nai né? Cótkora 25% Musolman no né? Híinore hondilla goróssa? Indiyar oinno koumor dhoilla tará hókdar ó. Ítarattú equal right gorí diyé, fakka fakki asé Musolmanottú. Tar baade Musolmanore hondilla gorí zuta banai raikké, deikkó né halot. Tóile ammá Arkanor maze zaiyóre Musolmanore holla tulte dibo hoódde yían Indiyaye honódin óito no dibo. Musolman zodi oinno koumor dhoilla hókdar ói faille mottor, Musolman ekkán kanun boni fare. Yían Indiyaye no saá, ziyán Indiyar lage de hótora óibo. Añí ekká lamba hotá no hoóir. Hala fati wagaira wagaira asé. Eçe beci lamba kahani ókkol asé. Te etolla hoóidde mor báiyain, añáre buzá yían, Bangladecór maze zeduggún hókumot aibá aiyók goi, Indiyar loiyóre mocwara sára eçe hókumot gorí no faribó Bangladecót. Yían ó ta asé. Ar Indiyaye Rohingyar mosolaré honódin hál óite no dibo. Rohingyar hók Rohingyare fakka fakki faida no dibo. Há, dibo hare? Mogore dibo de. Ode Bugris ókkolore dibo de. Military adde, ya Mogore, ya Bormare. Ó Musolman ín, ode tarár mata háte táfan. Buijjó né? Tokriban Bormare yó no dibo Indiyaye, kiyólla hoi faro né? Yar yó lamba kahani asé. Arkanor maze hodin endilla endilla kudurotir hodin házana ókkol asé de, oinno decót nai. Hás gorí Arkanor maze. Fura Bormat muloto asé, lekin Arkanot beci. Allar kudurotir hodin házana asé de hín. Kulatain Simangin hoóde, Kulatain Simangin ba onora fúinno. Zin factory ókkol gúille Cina yadde Indiyaye. Buijjó né? Sina loi India loi ar dhákot hána-háni, bagi moca hána-háni. Te in kissú Sina 1000 ge aske India hom lot fai dua. Folanan Simiking ba maze 18 uwa kompaniye, Indiar kompaniye issá loi. Ere ham soler, beci deri óite. Buijjó né? Fencing or zamana lóti soler de ere. Tóile beci bák Sina 1000 goi. India saáde Sina ere hát no dók. India zodi Mogore loi di fare dóile Arkanore, Indiar furafuri hukum solibo ere. Tóile Sinar kissú no táibo ere. In beci lamba kahani, buijjó né? In beci lamba moksod loiyóre Indiaye ham in ó gorí aiyér de. Bangladecóre Pakistan taluk gorí diyé. Arkanor maze Arkanore Mogore loi dibo de Indiaye. Musolmanore honodin ere hókdar kúlai no dibo. Rohingyare honodin ere dec iyan alok gorí óite no dibo. Ei Indiaye, hotá buijjó né? Te iyan mor buza mor báiyain. Dekí de, hotá inu, edún hoilam de kiyólla zano ni? Bangladecor maze noiya uggúa iya ita moda uri aiyóre dahattó dai goi. Híba foila hoilde hotá loi ehón hoódde hotá loiyóre beci forok fori giyói. Ehón hoódde hotá iyan loiyóre Rohingyar mosala iyan hal no óibo. Hotá hotá iyan hoó buijjó de mor báiyain. Te baki Rohingyar buzor maze ki aiyé iyan onora buzi sinti ore, hoiyé ba, social media maze fura Rohingya koume fúni fare fán. Allar hañse dua goró mor báiyain. Añára hono honikare zulum goittó saidde no. British ókkole añárar beci deri óite zulum gorí aiyé de, añára zulumottu, añára zulumor mukabela gorí di. Añára zulumor lain kela gorí di. Zulum loi añára zulumot diyan ore añára mukabela gorí di báiyain, buijjó né? Honikar hók mari goittó no. Te Allah subhanahu wa taala añárar hók añárar loiyóre añárar zominor maze añárar zaibolla Allah toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum.